maqsiq ghaqkhaer car-eu, Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Mirtsaqzaq bi tsaq bi dzoer, Miqyaer-anr bi tafle-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf lar-awr, ghaqkhaer deuq nae jaceuq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle, tsawrhaq dawqtawv-anr tsafgar. Narhaq sher ghaqkhaer car-eu, Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Yeqsur-anr ghaqkhaer jaceuq, aqyawf aqdui Sanqpaq mae. Aqyamq aqdui tsaq ngaejawr, mirkhoeqtav aqyawf zale, Miqyaer zaqnanq pyeufle mae. Aqdui yawr-anr jaceuq ma, Yeqsur aer maqnoeq lar ghaq, aqdui nae jawrle-eu mae. Narhaq sher ghaqkhaer car-eu, Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Binoeq shaq ghaq aqyawf mae, tsaq-awr dawr-eu yawshaef mae. Aqmyan naeq-eu jeq yurle, yawr lafkhoer yawshaef byaqlaf, yawkhanr saer-anr taqya-awr, aqdui puvni daefle mae. Aqdui tsawrsheuq pyeuflar ni, mirkhoeqtav yawf daefle mae. Narhaq sher ghaqkhaer car-eu, Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de. Arlawq, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae yawqha navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer khawf yaerdawq nar sardawq ghov aryamq lafkhoer khawf, ngaq naeq-aer yamawr joer-eu aryamq pyeuf mae de. Arlawq, irdawq arlawq, tiqnan sair tiqnan yamawr joer-eu arlawq, toer nga laer-aq arlawq, รายการ tiq รายการ arlawq, anrler nae arlawq, anrlar-awr nae ngaeqlar-eu teu arlawq maqdur ler nya de. Arlawq, irdawq arlawq, yawjeq maqjeq mircif nar, sheuqghae zaqguq aryamq mae lawr. Aerkhawf nymrcif nar khawf yaerdawq nar sardawq ghov aryamq mae lawr. Irdawq arlawq, tiqnan sair tiqnan yamawr joer-eu khoer arlawq, nuima shirtanq tanq-eu khoer arlawq nar, yawjuq juq-eu khoer arlawq jav nya. Arlawq, irdawq arlawq, aerkhawf yawqha navluf bae parya mawr joer-eu mirnae khawf laqkhaq shaer ma. Arlawq, irdawq arlawq, teugar danq maqbae minav-aer arlawq, yawqha navluf bae tanqsar jeq pyeuf ma lawr. Arlawq, ngar ngaeqlaeq-eu jeq jav nar maqngeur nar khawf maqghov shaw nar khawf narhaq nya mae de. Arlawq, nar ngaeqlaeq nar khawf iqbax sharpyaeq ma. Arlawq, nar ngaq-anr bae arlawq maeqhu paw aqjox-aer arlawq, artiv bi gorlar paq nga laer khawf aqghaq bifnaeq laf nya mae de. Arlawq, irdawq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer yawqha navluf bae yawzeu baw lafkhoer arlawq dawqcawq tiqpov pawr puq maqsiq de. Arlawq, oekeuv dzeur-eu ghawqmya ghaq ngar hello laer bof laf nga. Arlawq, dawqcawq puq ma. Aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif arlawq, nymrcif gharduq khawf Sanqpaq Miqyaer aqjox paq nga. Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq arlawq, irdawq daef, aqdui gharduq kakhof naeqlaf-eu arlawq, irdawq arlawq, teusiq lafkhoer arlawq, teusiq lafkhoer nar, bala teusiq lafkhoer nar, ยังอยู่ในช่วงคริสต์มาส laer aer nga nae arlawq, คริสต์มาส-eu aryamq lafkhoer jawrluf-a siq arlawq. Nar teumirnae, Merry Christmas laer khawf aer nya paq arlawq, irdawq arlawq, nymrcif gharduq khawf Merry Christmas laer tiqpov par aer maqsiq de arlawq. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de saqlaq-awr jeq arlawq, dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de jeq arlawq, dawqcawq puq ma, saqlaq, saqlaq jeq laer ngaer nya arlawq, saqlaq, saqlaq tsawrmyanr ngaer nya iqbax sharpyaeq ma de arlawq, jawrnan ngae arlawq, saqlaq nae ghaq bif-eu arlawq, ghaq yawkhav ya lar nya arlawq, yawshawr saflar-euq garkawv tafler-awr nae arlawq, aqdui ha ghawqmya pov, yawshawr saflar bae maqghoe nar arlawq, aqdui ha aqgeujeq mr khawf arlawq, aqjox paq nga, yawshaq nya, irdawq arlawq, yawshawr saflar gar mr gar ha geuf-awr nae yawshawr saflar nae sheuqghae-eu maeqnan cantae nar arlawq, ghawqmya jeq arlawq, sawqseu ni ghae nya arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, jawrnan ngae nan ghaq bifnaeq laf-euq khoer arlawq, yawshawr saflar garkawv tafler-awr nae ghaq bifnaeq laf arlawq, saqlaq, saqlaq pirlov laer khoer maqsiq arlawq, ngar iqbax, ngar tsawrmyanr ngaeqlaeq nar khawf iqbax sharpyaeq ma de arlawq. เสียงเบามากครับ jeq arlawq, tersar arlawq, tersar maqkhav nya laf arlawq, tersar teu nar maqgaq lar nya laf. เสียงดังฟังชัดค่ะ jeq arlawq, tersar, tersar teu nar maqgaq lar nya lor arlawq, tersar jeq peukhav haw lawr de arlawq, teugar สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีครับ. Teugar arlawq gar mrshawq deuq arlawq gar mrshawq tiq ghaq bofdav naeqlaf nga arlawq, tersar narhaq gaqlar mir de laer lawr bofdav naeqlaf nga arlawq, tersar tiqpov pandav haw lawr de arlawq gaqlar mir laf laer lawr. Dawqshawq puq ma de jeq arlawq, dawqshawq puq ma. Zeubaw lafkhoer yawqha navluf dawqshawq puq ma de arlawq. Aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq khawf guiqlanq sharcaw jeq khoerjav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de nyir deuq arlawq. Nymr arsaq saqler ngae, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma laer khurcaw jeq pyeuf ma de arlawq. Nar teugar oekeuv dzeur nar khawf yawqha navluf bae arlawq, saqcaf-awr nae tiqkawv lof-aer aqdui ha Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq lar-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar khar-eu laer khurcaw jeq pyeuf ma de nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha -euq arpyar arlawq nyir deuq, aqdui ha-euq arpyar maqbi ngaer mawf nya arlawq. Tov-aer ghaq bif-eu laer gaq dzanr teu arpyar pyar ma nar, aqdui ha aqkaqzaq deuq arlawq ngaq mirkhanq arlawq siq, ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr bae arlawq gaq doe-ir ni gharduq arpyar tiqjeq pyeuf mae de arlawq. Laer gaq nymr laer gaq navluf arlawq yaerdawq khawqnymr nae khardzanr dovle-euq yawf laer gaq navluf aer ma, arpyar pyar ma nar tov hmq mae de arlawq. Teumirnae yaerdawq khawqnymr nar ngaq ha gar mrcawq taef-aer maqmr ni aerkhawf aqdui ha yawqghaq navluf hawluf-eu deuq-anr bae khawf arlawq cawba naeqlaf-awq laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Aqdui ha Miqyaer gar tiqkawv lof-aer mr ma laer lawr. Aqdui ha khaq mrnya-eu jeq-anr bae mr ma laer lawr. Nar aqdui ha saqcaf-euq maqaer, aqdui ha dawq ngaeqcawq lef-eu maqaer, teu yawf ngaeq maqngeur-a laer jan ma de arlawq. Ok. Gaqlar mir-aer de jeq arlawq, gaqlar mir-aer de jeq arlawq, guiqlanq huiqma de saqlaq-awr arlawq. Saqlaq arkhof yawnyir nga laer saqlaq guiqlanq dawqmaeq-awr yawduir nya arlawq, saqlaq bae yawkhav-aer jawrgeuf ma de arlawq, guiqlanq huiqma saqlaq-awr arlawq. Nar สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีครับ arlawq, ขอบคุณที่เข้ามาเนาะ ถ้าหากว่ามี อยากให้อธิษฐานเผื่ออะไรเนาะ เราก็สามารถเขียนขึ้นมาได้ เพื่อที่ว่าท้ายรายการเราจะอธิษฐานเผื่อเนาะ arlawq. Ok. Nar bisiq bigaq-eu jeq arlawq, nyir deuq arlawq, bisiq bigaq-eu tiqjeq khoer nar aqdui ha mircif khawf aernaeq ma arlawq, mircif sheuqghae zaqguq aryamq lafkhoer bae aernaeq, tiqpov aernaeq ma. Aqgeu jeq nga aernar, yaerdawq khawqnymr bae arlawq, Christmas yawbui janr laer ghae arlawq, nyir deuq arlawq, Christmas yawbui nar วันที่ 21-anr nae วันที่ 23 keuvni arlawq, ghawqmya nan arlawq, nyir deuq. Nar teumirnae tiqpov par khurcawq maqsiq arlawq, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq maqngeur nar aqgeu mur jawr khawf maqaer arlawq, nyir deuq arlawq, tiqkawv lof-aer oe-awr nae laqkhaq caw caer lar-awq laer lawr, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan bae laqkhaq caw caer lar-awq, tiqkawv lof-aer yawbui bui lar-awq laer khurcawq jeq pyeuf ma de arlawq. Nar วันที่ 22 ngae nan nar bartirsaq mr-eu jav arlawq, nyir deuq arlawq, bartirsaq mr-eu jav mirnae tiqghaq paq arlawq, aqdui ha-euq aqyuif aqnyir, aqdui ha siqnya tsawrhaq deuq arlawq, ircuf shawr-eu mawf nar khawf teugar yaerdawq khawqnymr bae วันที่ 22-anr bae sheuq-awr nae arlawq, ircuf bi shawr lar nya mae laer aernaeq jeq pyeuf ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Ok. Nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq nar aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu gharduq tiqjeq saer tiqjeq arlawq, maeqhu paw mr davlef khar-eu arlawq, nyir deuq arlawq, nymrcif garkawv nar aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, nawr aqsur ghaq le laer narhaq-eu dawq arlawq, garkawv uqdzan taqtaq-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawq, yawqhar yawqha arlawq, caer mr lar khar heu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Nawr aqsur ghaq le laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha noeq lar nar, aqjeq mirnae tov narhaq lar le laer zanqler mir-a lawr. Nawr aqsur ghaq le laer narhaq lar nar, aqdui ha mawrlar-eu jeq-anr arlawq, maqngeur nar aqdui ha pyeufluf-eu jeq-anr taef-aer ngaeqdov lef mir-a lawr, nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqdui ha lafnyir paw pyeuf taef-aer maqngeur-eu, aerkhawf Miqyaer-euq hawkhaeq arlawq, Miqyaer nae hawlef-euq hawkhaeq khoer hmq bae arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer haw-ir ma laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Nar teumirnae aqkar nawr tiqgar taq-ir siq de, aqdui ha khar dzawgeuf nyani tiqkawv lof-aer maeqhu paw dzawgeuf ma laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Geujeq laer, hawluf ma de jeq arlawq, hawluf ma de jeq guiqlanq huiqma arlawq, saqlaq arlawq guiqlanq huiqma de. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de. โอเคครับ ได้ยินแล้วครับ jeq arlawq, ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่คอยเตือนเนาะ arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, aernoeq naeqlaf mirnae maqgaq lar nya de laer khawf maqgaq lar nya laer aernaeq laf mirnae lawr, gaq lar mir-a nar, gaq lar mir-a laer aernaeq laf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Uqduq tanq ma, aqnyir saqlaq-awr de jeq Miqyaer bosav luf-eu jeq arlawq, uqduq tanq ma de arlawq, dawqcawq puq ma, guiqlanq huiqma arlawq, Miqyaer bosav luf-eu de. Oekeuv-awr nae arlawq dawqcawq puq ma laer aernaeq laf yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav luf-eu nyir deuq arlawq. Ok, tawrma aqdui ha dawqcar tiqbymr arlawq par narhaq ler maqsiq nyir deuq arlawq, dawqcar teu nar mircif khawf panr davlef mae arlawq. Aerkhawf nymr Christmas aryamq mirnae dawqcar teumya bymr arlawq, ghawqmya bymr maqyur dav taq arlawq, nar teumirnae teumya bymr jav taef mirnae Christmas dawqcar nar arlawq teu yaerdawq khawqnymr nae lawr, yaerdawq khawqnymr nae ngaq ha team, ngaq ha team laer nya ngar nae arlawq, ngaq ha team media mirnae ngaq ha janr, dawqcar lawq, dawqcar nar ngaq ha janr lof-aer arlawq, nyir deuq arlawq, ngaq ha team arlawq, ngaq ha janr lof-aer nar ngaq ha nar Christmas dawqcar teumya bymr arlawq, ghawqmya bymr maqjanr dovle-aq, nar teumirnae teumya bymr jav taef arlawq nar, aqdui ha mircif narhaq nga laer-aq, aerkhawf nymrcif khawf par narhaq ma nyir deuq arlawq. Ok. Dawqcar tiqbymr narhaq ler ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhaq zaqlar. Paw tsoeq dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhaq zaqlar. Paw tsoeq dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsoeq dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Aqmeq arlawq, aqnyir deuq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Saqlaqma maqli hawr-eu saqlaqma ardeuv nae sharnaeq laf nga lawr. Dawqshaq dawqbymr nar lawr, dawqshaq dawqbymr nar dzeurlaf-eu 2 khof arlawq, dzeurlaf 2 khof laer aer nya nga nae lawr, 2 khof ngae tawq nga arlawq. Aqsur ardanq bae darlar รายการ peular ngae lawr, ardanq bae-eu bymr khoer nar dzeurlaf khof arlawq. Aerkhawf tiqnui khof nar, Ermaqnoeqlar laer lawr, Ermaqnoeqlar laer Yurdav taqmaeq lawr, khoer bymr laer nga lawr tiqnui khof nar arlawq. Aqsur dawqshaq khoer bymr nar dzeurlaf 2 khof arlawq. Khoer dawqshaq khoer bymr arlawq, ardanq bae ngae arlawq nyi deuq arlawq, arnavni suqsaq maqsiq arlawq. Noeqmawr ngae lawr, aqsur narhaq narhaq jawrgar video tawq maqaer arlawq nar, dawqshaq shaq-anr ngae maqaer lawr, garkawv ghawqmyani jav lar arlawq. Ngaq ha khawf yawshuif mirnae lawr, ngaq ha yawshuif mirnae jeuqjaq maqmr nya mirnae nar, maqshar noeq nya mirnae lawr, maqshar noeq nya aer khoer nar, aqjox ya tawq la, nuima aqjox ya taq la laer maqsiq nya mirnae lawr. Nar tawq nar ngaq nae tawq ma arlawq, tawq nar ngaq nae tawq-awr nae nar, yawqghaq yawqha cawba mae arlawq. Aqsor laer kur-eu arlawq, gar mrcawq khoerngae lawr, khoerngae teugar jawr nae gar mrcawq pyav arlawq. Aerkhawf yawf irdov mae arlawq. Nar aqsor laer kur-eu nar aqyawf bi cawba-iq arlawq. Nar saqlaqma maqli hawr saqlaqma ardeuv nar bi shar ngaq lawr. Nar saqlaqma niqniq laer cawba nga lawr arlawq. Nar teu tawq ngae, ardanq bae hmq nar tiq hmq maqnga arlawq, ardanq bae hmq nar tiq hmq maqsiq arlawq. Khoer hmq tawqdov laf nae arlawq, aerkhawf maqpyawq maqngeur nar, suqsaq mirnae arlawq, khoer paw suqsaq mirnae mrdov lef-eu khoer teu nar maqmuiq-a arlawq. Aerkhawf teu hmq nar nyiq pov tiq pov tawq par-iq arlawq. Nar dawqshaq teu bymr tawqdov lef ngae tiqjawr arnavni saq maqsiq arlawq. Tiqghaq tirghaq nuima nar, tiqghaq tirghaq nuima paer arlawq, tiqghaq tirghaq cae dzaq jeq jav arlawq. Khoerngae khaq mae lawr, dzeurlaf 2 khof dawqshaq teu bymr tawqdov lef ngae aer ma lawr. Nar khoer hmq bae noeqmawr lar nya arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer bae guiqlanq huiq ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, dawqshaq teu bymr nar, dawqshaq teu bymr narhaq ngae Sanqpaq Yeqsur bae arlawq noeq yawkhav noeqmawr lar nya arlawq. Sanqpaq Yeqsur yawkhav noeqmawr lar nya, aqyawf nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu gar yawkhav noeqmawr lar nya arlawq. Aqyawf Miqyaer pyeuf khawf arlawq, tsawrhaqzaq pyeuf arlawq, tsawrhaqzaq laer pyeufle-awr nae aqdui ha-anr bae kakhof naeqlaf-eu gar arlawq noeqmawr ngae, Sanqpaq Yeqsur bae arlawq noeqmuiq nya. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf-eu khawf arlawq dawqshaq teu bymr yagaq ngae arlawq ghaq zaler taef-a laer noeqtmq ma arlawq dawqshaq teu bymr nar. Ok, aqnyir deuq arlawq nymrcif gharduq nar aqdui ha aqsur aer-eu lof-aer arlawq garkawv uqdzan nymrcif tiqkawv lof-aer dzawgeuf laer ghae khoer nar, nawr aqsur ghaq le laer aer-eu arlawq garkawv uqdzan arlawq. Aerkhawf nymr comment tiqpov gui lar ma arlawq, bofdav naeqlaf khoer tiqpov gui ma de arlawq. Aqsur ghaq tiqjeqpaq narhaq dawq jav nar khawf, bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Aerkhof naeq nya nar aerkhof naeq ma de arlawq. Aerkhawf maqaerkhof naeq nya nar maqsiq nya nya laer aernaeq ma de arlawq. Ok, nar comment aqgeu jeq laer bof laf nga aernar, ใส่เสื้ออาข่าแล้วดูเท่มากเลยค่ะ arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq. น้องอาร์ต arlawq, aqnyir aqkhaq paw jeq laer khur maqsiq arlawq, ghawqmya pov Facebook paw tov yamawr mae arlawq, maqngeur, Facebook paw lawr, tov-aer ไลฟ์สด maqaer arlawq, ACY maqaer maqngeur nar yawqgar yawqkhawf lawq lawr, ไลฟ์สด gar maqaer, aqyawf bofdav lef-a le arlawq, comment davlef gar arlawq yamawr arlawq. Aerkhawf ตัวจริง nar khawf yamawr ma arlawq, aerkhawf teu nar maqnoeq taq nya arlawq. Ok, guiqlanq huiqma de arlawq, bofdav naeqlaf nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae. Ok, guiqlanq sharcaw jeq jav nar taqngaer de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar, bofdav taq arlawq, aqkawr nawr arsaq saqler ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma laer aernaeq jeq pyeuf ma de arlawq. Ok, nymrcif gharduq nar aqnyir deuq arlawq, garkawv uqdzan nar, nawr aqsur ghaq le laer lawr, aer-eu garkawv tiqkawv arlawq, aqdui ha bae tiqkawv lof-aer bi dzawgeuf lar-eu nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu arlawq garkawv pyeuf mae arlawq. อยากพิมพ์ภาษาอาข่าได้ jeq arlawq, teugar bof naeqlaf nga. อยากพิมพ์ภาษาอาข่าได้ต้องทำไงคะ jeq arlawq. Aqkhaq sanqbof bofdav nae, aqkhaq sanqbof bofdav mawfnya jer arlawq, aqyuif teughaq aer-eu nar aqjox yajanr laf laer aer nga lawr. Aqma mardir nar teugar yaerdawq khawqnymr bae, jawrnan dzeur ngaq nan ngae nan arlawq, jawrnan dzeur ngaq nan ngae nan bae, nanli oeq laf-ar bae lawr. Aqkhaq sanqbof maeq-eu khoer arlawq yawqjawr navluf, Yurdav arlawq, Yurdav pov-aq, Yurdav pov Yurdav lav arlawq, yawr paq nga, 12 deuv 13 deuv jav gar lawr, yawjeq majeq jir nar khawf, tif-awr nae Yurdav par laer lawr, tiqjawr arlawq tiqpov Yurdav arlawq, jawrnan dzeur ngaq nan ngae nan arlawq, nanli oeq laf bae lawr, Yurdav jav. Nar teugar bae maqdawq coer nya laer aernar, YouTube bae arlawq, YouTube bae sardawq khawqnymr laer bof-anr iq nar, YouTube bae jav arlawq, YouTube bae Yurdav taq ma arlawq, aqkhaq sanqbof maeq-eu lawr, aqkhaq sanqbof maeq-eu khanqgmr aqkhaq sanqbof de arlawq. Aqdir ma aernar khanqgmr aqkhaq sanqbof hawr-eu, aqkhaq sanqbof ardanq bae-eu arlawq, aqkhaq sanqbof yawoer laer khoer nga nae arlawq tiqdeuq nav nar lawr, teu hmq nar ghawqmya mawr maqbeugar arlawq, ghawqmya mawr maqbeugar arlawq, yaef mawr ghoeq mawr teu mya mawr beugar taef arlawq. Nar teumirnae tiqjeq arlawq gui nya nar arlawq, Yawoer hmq khawf gui nya mae arlawq, yawoer hmq gui nya nar yawshuif hmq khawf gui nya mae arlawq, ghawqmya mawr maqpar arlawq. Nar teumirnae maqdawq coer nar YouTube bae sardawq khawf nymr laer bof-iq nar, aqkaq sanqbof maeqtaq-euq jav mae arlawq, heugar YouTube lafkhoer bae lawr. Nar, aqbur miqcmr arlawq, ข้าชื่ออาข่า ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ถูกไหม arlawq, aqbur miqcmr laer laq, aqbur miqcmr laq, aqbur miqcmr laer geuf jeq ngae arlawq. Aqbur miqcmr laer nar, mq tiq mawr lawr, ตัว M เพิ่ม arlawq, ya yurdov nga de arlawq, aqbur miqcmr nar lawr. Guiqlanq huiqma arlawq, bofdav laf. Aryamq maqbi smq mir-eu gharduq aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq arlawq mr davle ma arlawq. Nymrcif garkawv nar, aqshoe aer lof-aer garkawv uqdzan taqtaq khoer nar, nawr aqsur ghaq le laer aer ma arlawq. Nawr aqsur ghaq le laer narhaq lar ngae tiqjawr aqdui ha zanq ler mir arlawq. Aqjeq mirnae teu narhaq le laer lawr. Aqdir ma aernar aqyuif dawq arlawq, nawr aqsur ghaq le laer narhaq-eu teudawq, aqdui ha aqjox-aer paq nga, ghawqmya ghaq nmr zanqler nga lawr. Aerkhawf ghawqmya ghaq nar siqnya taq nga arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar teu aqdir ma aernar teu nymr pov nar smq pov tiqpov ma arlawq. Garkawv teukawv tafler-awr nae aqdui ha yurdov lef-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu garkawv teukawv nar smq pov tiqpov ma. Nawr aqsur ghaq le laer aerlar ngae tiqjawr aqdui ha tsawrhaqzaq nar myaqmyaq nar, narhaq dawq teudawq arlawq, nawr aqsur ghaq le laer narhaq lar nar aqdui ha pyeuf-eu jeq arlawq, lafnyir paw pyeuf-eu jeq khoer aerdov lef mae lawr arlawq. Yawjeq majeq ngaq-euq tsawrmyanr daqyaer lar arlawq, ngaq-euq tsawrmyanr nar daqyaer lar mirnae lawr, ngaq-euq tsawrmyanr nar daqyaer lar ma arlawq, ngar yaerdawq khawqnymr jawr nae Miqyaer gar mrluf ma arlawq. Tov-aer aqdui ha pyeufluf-eu jeq khoer aerdov lef mir-a lawr, nawr aqsur ghaq le laer narhaq lar ngae, yawjeq majeq tiqghaq paq saqlaq pyeuf nar, ngar saqlaq pyeuf ma, teu pu-anr jawrluf ma. Maqngeur nar khawf tiqghaq paq daqnoq pyeuf-eu darhar pyeuf nar, ngar tsawrmyanr tov lof-aer ngar darhar pyeufluf ma. Ngar teugar jawrluf-eu, ngar pu teu pu-anr jawrluf-eu, ngar buqsaer teugar, Kalizaq mur teugar buqsaer geuf-awr nae jawrluf-eu laer lawr. Nawr aqsur ghaq le laer narhaq lar nar, aqdui ha mawrlar-eu jeq khoer aernaeq lef mir-a lawr. Ngar yawcur le, ngar yawawv le, ngar yawnav le, teunav ni gor le laer aernaeq yawkhawr mir-a lawr. Aerkhawf, aqdui ha nawr aqsur ghaq le laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha pyeufluf-eu lafnyir paw maqngeur. Aerkhawf lafkhoer paw arlawq, saflar paw khoer tafler-awr nae arlawq, ya khawmawr nae ya aernaeq nya nga aqnyir dawq arlawq. Nar teumirnae aqnyir dawq, aqdui ha nawr aqsur ghaq le laer aerlar ngae, teu aqjeq mirnae narhaq dawq teudawq narhaq taq nga aernar, ghawqmya pov aqdui ha yawqhar yawqha Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya arlawq. Aqdui ha teudawq yagaq haw paq arlawq, myaqmyaq ghawqmya pov arlawq yagaq haw taef-aq, saqlor arjeq khawf aerdov lef mae arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq nar arlawq, ghaqkhav mae laer lawr. Arlawq, ghaqbaq-eu Kalizaq nar, Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya mirnae ghaqbaq mae laer aer-eu tiqdawq jav arlawq. Nar teumirnae aqdui ha teu Kalizaq pyeuf-eu yawqhar yawqha teu aqsur ghaq le laer siqduq taq-eu teu ghaqkhav-eu dawqpae duqpur tiqjeq pyeuf nga arlawq, ghaqkhav-eu mawqtawv dur tiqjeq pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf teu nawr ngar aqsur ghaq le laer tsaqtsaq ni siqduq taq nga. Maqngeur nar, tiqjeqpaq pyeuflar-awr nae arlawq, yawjeq maqjeq maqyaer maryaer-aer aqdui ha ghoer-eu cawq, aqdui ha dawqpae taeq ni aqdui ha gaq-eu tsawrhaq, aqdui ha byaerdzae lar ngae tiqjawr tiqnan tiqyamq lafkhoer aqdui ha ghaqbaq-ir yawkhav arlawq. Khoerghaq ngar maqgaq ngae, khoerghaq ngar bae jawr nga, ngar poeq maqbaw mirnae ngaq bae maqgaq, ngar heu maqjav heu maqjav mirnae ngaq bae maqgaq jeq nga-iq laer lawr. Aqdui ha lafnyir paw tafler-awr nae dawqpae taq-awr nae arlawq haw-euq mirnae, aerkhawf aqdui ha lafkhoer paw arlawq saflar paw tafler-awr nae aqsur ghaq le laer siqduq nae maqngaer ni nar, maqngaer nar aqjeq tanqpuq lar khawf, shaqzanq jeq ya tanqpuq mae de arlawq, maqtanqpuq laer maqnga, ya tanqpuq mae. Aerkhawf garkawv khoer bae tafler-awr nae yadeuv ngae ya tanqpuq ngae tiqjawr yawkawr-aer arlawq yawkhav-aer maqcawq gur nya lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha tsaqtsaq ni arlawq, nawr ngar aqsur ghaq le laer yasiq taq mae arlawq. Oke, Jarlif ardeuv nar aqdui ha arlawq yagaq haw mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer dawqkawq nar yagaq pov yagaq arlawq, ghawqmya pov ghawqmya pov yagaq-awr nae maqngeur nar, aqjox-aer paq nga maqnoeq-ir-a arlawq. Nar teumirnae siqyaq ganr yawdeuq nae aqyawf ha cawtser laf arlawq. Dawq tiqdawq maqngeur nar tiqjeq khoer 10 pov arlawq, khar teq-aq 10 pov yagaq arlawq. 10 pov maqgaq khoerkeuvni-aq arlawq, aqjox-aer paq nga maqnoeq taq nya arlawq. Nar teumirnae Miqyaer dawqkawq khawf ngeur mae arlawq, ghawqmya pov ya ngaeq pov ya ngaeq la arlawq. Oke, Jarlif ardeuv nar 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvya 17 lafkhoer aqnyir dawq arlawq. Jarlif ardeuv teudeuv nar, ngar Miqyaer bae siqnya lar-eu danqbae ngae nae arlawq, ngaq-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae arlawq. Nar ngar ghaq yurgeuf-eu nar ngar aqjox-aer paq nga laqkhaq caer lar paq-ir-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf nya ngaq gharduq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar aqjox aertaq nga aernar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-eu lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer aertaq arlawq. Nar teumirnae aqyuif deuq arlawq, aqdui ha yawmuiq muiq-aer arlawq haw de Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer bae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar laer aer-a arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq lomlaer-aer bae jawr maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq Switzerland jawr maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq paqlaq meuq jawr, lawqbuiq meuq jawr laer maqaer taq arlawq. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae laer aer-a arlawq. Nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu aer khoer nar, lafnyir paw-anr tafler-awr nae, lafnyir paw-anr aqjox maqnga mawrlar-eu siqjeq jir paw nar, khawf kheuq mae de arlawq. Aqjeq mirnae kheuq mae laer aer nga aernar, yawjeq majeq aer ma, saflar paw maqpar lar nar lafnyir paw-anr bae arlawq, lafnyir paw pyeuflar khoer khawf maqhaw sar nya nga tiqdeuq nar aer ma. Yawjeq majeq arlawq, yawjeq majeq, yapir dawrpaf arlawq maqngeur nar khawf hae yawqhar yawqha aer ma arlawq nga lawr. Ngar Miqyaer maqsiq nya ngae tiqjawr, ngar yawqhar yawqha mawrdo hawsav-euq khoer arlawq maqhawsav mawf nya arlawq, maqhawsav mawf nya. Aqjox ghae khawf bi ghae-awq laer lawr, toer ghae nya ngaq-euq daefzir lafkhoer arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar yawqhar yawqha-eu daefzir-anr bae arpoeq maqbaw nya laer haw-eu tiqghaq-iq arlawq. Teumirnae yawqha mawrdo aqjeq ghae khawf arlawq, yawqha mawrdo aqjox ghae khawf arngir laer lawr. Nar yawjeq majeq khoerngae khaq mae, ngar jirbaq dawr mirnae lawr arlawq, jirbaq dawr kavsur mirnae ircuf khawf maqjuif mawf arlawq. Uqcif cif arlawq, yawjeq majeq uqshawq irdov-awr nae, uqcif dawr cif-awr arlawq, yufkhav khawf aqcawq nymr yufkhav-awr nae nar, haeq lawr, irbaq tirkhui keuvni arlawq dawrkeuv-awr nae, nar irkhanr ghof-ir-awr nae, yufkhav-awr, yufkhav-awr uqshawq paw beular nar khawf canrdov laer tov ghae mir-aer lawq. Yawqhar yawqha mawrdo khoer maqhawsav nya arlawq, yawqhar yawqha mawrdo gaq-eu aer khoer maqgaq nya arlawq. Nar teumirnae Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae aer khoer nar saflar yawshuif pyeuflar-euq arlawq. Nar aqdui ha saflar yawshuif pyeuflar nar aqdui ha tsaqtsaq ni lawr yawqhar yawqha hawsav nya lar-eu beu arlawq. Yawjeq majeq uqduq tanqnymr ir nar khawf haeq lawr mawqcoeq arlawq, maeqtsoeq khoer yawmuiq arlawq, yawdm nya lar, maeqtsoeq yawshawr arlawq, maeqtsoeq yawshaw shaw laer dur nae ir nya lar-euq beu arlawq. Aerkhawf Miqyaer maqsiq nya ngae-aq yapir dawr-eu deuq nar khawf maqpar aer keuv ma arlawq, yapir dawr deuq nar tiqdeuq nar nar aqyawf ha tiqjeq arlawq maqdzanr ni arlawq, lavni jawr-a deuq khawf jawr-a arlawq. Nar teumirnae saflar paw parlar-eu baqda mirnae ghawqmya jeq arlawq siqjeq jir khoer arlawq, lafnyir paw khawf parlar-eu khoer khawf yamawr-a arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae aer khoer nyir deuq arlawq. Aqdui ha Kalizaq deuq arlawq Sanqpaq Yeqsur mae hageuf lar taf nar, aqdui ha saflar yawshuif ya dzer arlawq. Dzeurlaf-euq saflar yawoer khoer nar, haeq lawr, iqdaeq iqcaer pov arlawq, nar, jaqnyawq dawrnyawq arlawq, mrbanq mrlaeq-eu jeq khoer arlawq, myavnav jeq khoer ghawqmya jeq jav arlawq. Aerkhawf aqdui ha Kalizaq pyeuflar nae Sanqpaq Yeqsur hageuf lar taf nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar dzer arlawq. Oke, ardeuq bae kawv arlawq nyir deuq, nawr aqsur ghaq le laer aer ngae tiqjawr, ardeuq bae khawf khoer nar aqdui ha arcuiv hawkhof ir ma arlawq. Aqdui ha tsawrhaqzaq deuq aqgar nae oe laf, aqjox oe laf laer arcuiv hawkhof ir ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, nawr aqsur ghaq le aer khoer nar aqdui ha arcuiv arlawq, mawrkawr khoer yahaw nga arlawq, tsawrhaq-euq mawrkawr arlawq, oeduq oeyar aqjeq jeq jav la laer arcuiv yahaw-a arlawq. Nar teumirnae ardeuq bae kawv khoer nar Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq mae arlawq. Nawr aqsur ghaq le laer aer-eu garkawv uqdzan le arlawq. Tiq nar, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq mae. Aqnyir deuq arlawq, aqdui ha siqnya-eu lof-aer Miqyaer mq bae mir bae bae ngae arlawq, ardeuq bae ngae nae Miqyaer mq bae mir bae bae taf nar arlawq, yawqjeq navluf bae dzer-awr nae khof nan ngae nan arlawq, khof nan ngae nan Miqyaer tsawrhaqzaq bae mae lawr arlawq. Tsawrhaqzaq bae ngae tiqjawr arlawq, mirtsaq yawnae taef-awr nae aqyawf uqsaf baw-anr naeqlaf mae lawr arlawq. Teumirnae aqdui ha oeduq oeyar khoer nar Miqyaer nae bae-euq arlawq, Miqyaer nae bae-euq tiqpyav. Jarlif ardeuv tiqdeuv geu ma. Ardeuq bae deuvma 1 deuvyaq 27 lafkhoer aqjox aertaq ngaq aernar, khoermirnae Miqyaer aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq bae ngae, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq arlawq, Kalizaq deuq nar Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq. Aerkhawf Miqyaer maqsiq nya deuq nar aqyawf ha nar jan jeq, aqyawf ha noeq-eu jeq khoer nar, tsawrhaqzaq nar jeqzaq nae oe ngaq laer lawr-eu armyawf nae oe-awr nae arlawq, aqlawq lawq-aer aqlawq lawq-aer taiq paw nar วิวัฒนาการ laer kur nga nae arlawq, aqlawq lawq-aer par-eu arlawq, aqlawq lawq-aer par par nae tsawrhaqzaq pyeuflar ngaq laer aqyawf ha jan nga aqnyir deuq. Aerkhawf aqnyir deuq, aqdui ha Kalizaq deuq arlawq tov-aer jan-eu maqtsaq. Aqjeq mirnae nga aernar Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae arlawq, Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae tiqjawr, aqyawf nae taev-awr nae aqyawf uqsaf baw-anr naeqlaf mirnae Aqdui ha jan-eu jeq khoer arlawq, mirtsaqzaq nae maeq-euq lof-aer maqya bi lavpar nga arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha sanqbof dzaw zaqdeuq ngar dzaeq, sanqbof dzaw zaqdeuq ngar dzaeq, sanqbof dzaw ir mirnae sanqbof maeq-eu khoer nar, วิทยาศาสตร์ arlawq, วิชาวิทยาศาสตร์ arlawq, aqyawf ha maeq-eu khoer nar, tsawrhaqzaq armyawf nae oe-aq laer maeq-euq mirnae, aqdui ha tsaqtsaq ni yawqha-euq zaq-anr bae, yawqha-euq oeqpaq oeqma-anr bae yamaeq naeq nga arlawq. Aqdui ha tsawrhaqzaq nar, aqgar nae oe laf laer lawr, nyir deuq arlawq. Nyir deuq nar, mirnan hmqnan arlawq, mirnan hmqnan ngar TikTok bae hawmawr-iq arlawq, tsawrhaq tiq ghaq Google laer kur gar yawf bof-anr laer le arlawq. มนุษย์คนแรก arlawq, มนุษย์คนแรกคือใคร laer nar bof-anr laer le arlawq. Khoerghaq nar ngaq nae khawf nar Kalizaq maqngeur jeq-a arlawq. Aerkhawf aqyawf nar Google bae siqnya mawf mir-aer lawr bof-anr ngaq. Tsawrhaq ardanq bae-eu ghaq teu aqsur ghaq laer lawr. Aerkhawf Google lafkhoer khawf aertaq-euq khoer nar, อาดัม hawr Eva arlawq, อาดัม hawr Eva nga arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae tsawrhaqzaq danqbae-eu arlawq, tsawrhaqzaq yaerbof nga ardanq bae-eu ghaq nar Aqdaq arlawq, nar Eva arlawq. Meuq paw ircaf ma. Nyir deuq arlawq, aqdui ha tsawrhaqzaq teu mawrkawr aer nga lawr, tsawrhaqzaq-euq mawrdo teu nar mawrkawr nya nga arlawq, mawrkawr tiq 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 nar mawrdo arlawq. Aqdui ha-euq mawrdo teu, nyir deuq, 2 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer aer-eu khoer-aq, saeqghawv bif nga arlawq, tiqkhaer larkhaeq arlawq, tiqkhaer larkhaeq ghae-eu mawrdo. Aergeuf nar, tiqnan tiqyamq lafkhoer aqdui ha mawrdo khoer tiqnan yacawv-ir nga arlawq, maqzif nga arlawq, maqgmq nga arlawq, arnavni lavcav arnavni lavmuiq khawf lawr. Aerkhawf taq lavmuiq laer aer nmr maqngeur de arlawq. Aerkhawf aergeuf nar, tiqnan tiqyamq lafkhoer keuvlar nar, aqdui ha marmar dir ghae-eu nymr bae yaghof-ir nga, nyir deuq arlawq. Aqdui ha mawrdo teu nar saeqghawv bif daef nga. Nar teu taef maqngeur ni arlawq, jan-eu tsawrhaq teu arlawq, nyir deuq arlawq, daef-eu jeq za-eu mae arlawq, daef-eu jeq za-eu mae. Yawrhaq sanqbof lafkhoer arlawq. Teumirnae aqdui ha mawrdo jav-eu teu, nyir deuq arlawq, mawrdo jav-eu teu siqlar-eu tiqjeq khoer nar, aqdui ha maqshir tiqzir arlawq, maqshir tiqzir aer khoer ngar laer, uqmaq maqbyav yazir lawr, nyir deuq arlawq, mawrdo teu hmq nae maqjawr nya nga arlawq. Tiqnan tiqyamq lafkhoer mawrdo teu yapeuq ir-awr nae arlawq, aqdui ha, yawr paq nga, aqdui ha jawrduq arlawq, aqdui ha jawrduq yaghof ir-a arlawq, nyir deuq. Nar, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 19 nae 20 lafkhoer aer khoer nar, tsaqtsaq ni arlawq, yawqha yaqlaf saf mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha-euq mawrdo teu arlawq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-a arlawq. Aqsur danqbae ngae ya aer ma. Aqdui ha-euq mawrdo teu tsaqtsaq ni ya hawsar arlawq, nyir deuq, yawqha-euq mawrdo teu tsaqtsaq ni yagaq, tiq ghaq paq yawcur yanya laer arlawq, yawqha yawqha pyawq haw bae haw ngae lawr. Or, ngar yawcur nya, ngar yawnav nya, ngar teu hmq jav teu hmq jav mirnae, ngar lavmaer banq yawhuiq mirnae, ngar kharngeur jeq noeq lar mirnae arlawq, nyir deuq arlawq, yawqha yawqha jawr paq nga, yawqha yawqha bae haw-awr nae arlawq, nuikhanr maqshir nya mir arlawq. Aerkhawf, aqdui ha-euq mawrdo teu aqjox ghae lawr khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-a arlawq, Sanqpaq Miqyaer jawrduq pyeuf-a. Teumirnae yawqha yawqha-euq daefzir, yawqha yawqha mawrdo bae tsaqtsaq ni hawsar-awr ni yagaq nga, nyir deuq arlawq. Tiq ghaq paq nav gharduq nar, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar, yawqha mawrdo bae arlawq, kharngeur jeq dzaq-anr mae lawr, kharngeur jeq dzaq-anr taef maqngeur, kharngeur jeq arlawq, nanqbawr naqtanr tanr teu arlawq, tiq hmq nyiq hmq taef-aer maqtanr ni arlawq, teunav maqnar lavhuiq taq-euq khawf jawr nga nar, aerlawr, tsawrhaq pyeuf gar nae arlawq, mawrdo yawmuiq gar aqlmr maqghae yawmuiq khawf, maqjawr paq nga, nuikhanr maqshir ni arlawq, naef lof-aer lavpyeuf taq-euq tsawrhaq khawf jawr de arlawq, nyir deuq arlawq, maeqnui khawf kharngeur jeq dov ur, maeqpyawq khawf kharngeur jeq janr pyeuf laer jav arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha geujeq janr khawf, aqdui ha mawrdo teu tsaqtsaq ni arlawq, yawqha yawqha mawrdo teu ya hawsar nya nga arlawq. Nar tiq tiq nyiq teu nar, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq mawrkhawr teu nar, tiq tiq nyiq nar nuima anr-a arlawq, nyir deuq arlawq. Nuima anr-a, aqdui ha mawrdo jav-eu lof-aer nuima khawf anr-a. Nuima lafkhoer teu nar, aqgeujeq aqjox nga aernar, nuima lafkhoer gar nae tiqjeq paq anr khoer nar, nuinoeq nuisawr arlawq, nuinoeq nuisawr sharnoeq-eu jeq arlawq. Nar nyiq jeq khoer nar, nuidur nuilov arlawq, durlar lovlar-eu. Nar smr jeq tiqjeq khoer nar, nuikhanr nuicaev arlawq, nuima-euq lafkhoer bae nuinoeq nuisawr-awr, nuinoeq nuisawr anr-awr nae, nuidur nuilov anr, nuikhanr nuicaev khawf anr nga arlawq. Teu mawrkawr-a de arlawq, tsawrhaq-euq mawrkawr nar, arsaq saq-eu dawq arlawq, nuinoeq nuisawr nae zmq-anr nae ngaeq-eu dawq nar, arsaq saqler-eu dawq nar, ngaq hawr-eu mae arlawq. Teulof-aer nga arlawq, teulof-aer nga laer ngaeq teu nar, nuinoeq nuisawr sharnoeq shawr shawr-eu jeq arlawq, lafkhoer ngaeqdov lef nga laer siqlar nga arlawq. Nar, Nuidur nuilov nae ngaeqdov lef-euq dawq pyeuf nar, nya khawr mir-a, arlawq. Ngar tov laer noeq nya, ngar tov laer ghae nya, arlawq. Ngar tov laer maqghae lawnmr-aq yawmuiq mir-a, arlawq. Teu ngaeqler-eu arsaq saq-eu dawq teu nar, mir-a hawr nya nae saqler lar nar, nuilov, arlawq, nuikhanr nuilov, arlawq, nuidur nuilov nae zmq nga, arlawq. Teu aqjeq gardanr coeq nga aernar, aqdui ha dawq ngaeqdov lef ngae, aqdui ha tiq ghaq paq naeq-aer dawqja ja ngae maqngeur nar khawf, aqdui ha yawqhar yawqha, arlawq, laqkhaq maqcaer ngae tiqjawr sharnoeq sar sawr-eu lafkhoer, arlawq, jawr paq nga, Miqyaer nae cae ngae lawr, ngaeqdov lef-eu saqsaq-eu dawq khoer aqgeu jeq zmq nae ngaeqdov lef luf nga laer yawqhar yawqha siqlaf, arlawq. Nar teumirnae tawmq gardanr coeq nga. Yawjeq majeq, yawjeq majeq, ngar ghaq baq nya, arlawq, ngar ghaq baq nya laer aernar, aqgeu jeq nae ngaeqdov ca, arlawq, nuidur nuilov, arlawq, nya hawr mir-a nae saqler mae lawr, nya nar nuidur nuilov nae, arlawq. Nar nuikhanr nuijae ngae, arlawq, arsaq saqler dawq khoer nar aqgeu jeq nga aernar, ma hawr le, arlawq, ngar mr ma, arlawq, ngar mr ma, ngar teu hmq mr ma, arlawq, ngar tov laer mr ma, teu nar noeqcaev nae, ngaeqcaev nae, noeqcaev nae ngaeqdov lef-eu nga laer siqlar nga, arlawq. Teu nar nuima, arlawq, nuima lafkhoer anr-eu smr jeq, arlawq. Nar aqdui ha-eu mawrdo teu, arlawq, smr jeq tiqjeq, arlawq, tiq toeq smr khoer anr-eu khoer nar saflar, arlawq. Ardanqbae nar mawrdo, arlawq, aqdui ha mawrdo jav nga, arlawq, nar nuima, nuima nar saflar anr nga nyir dawq, arlawq. Saflar lafkhoer bae aqgeu jeq jeq, arlawq, jav nga aernar, saflar lafkhoer-aq nyir dawq, iqbax saer ma, arlawq. Saflar teu nar, aqdui ha saflar maqjav nar nyir dawq, arlawq, saflar maqjav nar yawdaef maqdaef nya nga, arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf, arlawq, teu smr jeq mawrdo nuima saflar teu tiq ghaq tirghaq tsoftsaf, arlawq, tiq ghaq tirghaq gheutsaf, arlawq, tiq ghaq tirghaq gheutsaf, aqsur pandov le ma, arlawq. Yawjeq majeq mawrdo teu nar, mirtsaq hawr nuima-anr taf-eu, arlawq, mirtsaq hawr nuima-anr bae taf-eu mawrdo teu nar, mirtsaq hawr nuima-anr bae gheutsaf-eu jeq pyeuf nga, arlawq. Nar, nuima teu nar mawrdo hawr-eu saflar bae gheutsaf-eu, nuima, nuima maqjav nar, mawrdo tae khawf maqjav nya, arlawq. Nuima maqjav nar saflar tae khawf maqjav nya, arlawq. Nar teumirnae, nuima teu nar mawrdo hawr-eu saflar gheutsaf-eu, gheutsaf-eu, arlawq, gheutsaf-eu ghaq pyeuf nga, arlawq. Nar saflar teu nar, aqgeu jeq gheutsaf nga aernar, nuima hawr-eu Miqyaer nae tsoftsaf-eu, arlawq. Saflar teu nar nuima hawr Miqyaer nae tsoftsaf-eu jeq pyeuf nga, arlawq. Teumirnae teumyav hmq, arlawq, aqdui ha nae hawdov lef-eu, arlawq, teu smr jeq teu nar, tsawrhaq-euq mawrkhawr pyeuf nga, arlawq. Tsawrhaq-euq mawrkhawr aqcuiv hawkhof ma, arlawq, tiq nar khawf mawrdo jav, arlawq. Mawrdo jav nar, nyiq nar khawf nuima-anr, arlawq, nuima lafkhoer bae nuinoeq nuisawr, nuidur nuilov, nuikhanr nuicaev, arlawq, nar saflar, arlawq. Nymr paw irtsaq ma nyir dawq, arlawq. Nymr pov narhaq-eu dawq, Miqyaer aqjeq mirnae aqdui-anr bae-eu la, arlawq. Garkawv uqdzan taqngaer de, arlawq, nyir dawq laf, garkawv uqdzan nar, nawr aqsur ghaq le laer nga lawr. Nawr aqsur ghaq le laer aernae, tiqjeq sar tiqjeq tov-aer caw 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 irluf ghae jeq pyeuf ma de, arlawq, nyir dawq lawr. Nar narhaq-eu dawq teu nar, Miqyaer aqjeq mirnae bae-eu la. Ngar narhaq-eu dawq teu tiqdawq jav haw-iq, arlawq, nyir dawq lawr. Ngar Miqyaer maqsiq nya lar ngae, ngar aqjeq mirnae daefle la. Ngar aqjeq gharduq daefle la. Arlawq, ngar aqjeq gharduq daefle la hawr-eu ngar aqjeq mirnae daefle la laer aer-eu teu nyiq dawq maqmyaq mir-a, arlawq, maqmyaq mir-a, arlawq. Ngar shir-awr nae aqgeu ir la laer aer-eu teu dawq nar, teu nar maqdov lar nya, arlawq. Aerkhawf ngaq-eu daefzir lafkhoer nar teu nyiq dawq nya. Ngar aqjeq mirnae daefle la, arlawq, ngar aqjeq mirnae daefle la aer teu maqmyaq mae, arlawq. Nar, narhaq dawq teu dawq teu nyir dawq. Yawqhar yawqha-eu daefzir lafkhoer bae khoerngae kamq bae ngar yawqhar yawqha daefzir lafkhoer bae, ghawqmya jeq, arlawq, nyir dawq lawr, mawrghur shaw nya nya. Nar yawqhar yawqha saef-eu laer, arlawq, yawqhar yawqha lavsaef-eu laer ghawqmya pov noeq lar, arlawq, ngaq-eu daefzir lafkhoer, arlawq, narhaq-eu dawq teumyav dawq khawf jav, arlawq, ngar aqjeq gharduq daefle la, arlawq, aqjeq mirnae daefle la laer aer-eu narhaq dawq teu dawq nar, ngar teumyav khof, arlawq, noeq laf ngae tiqjawr aerkhof dawq maqza, arlawq, aerdawq, aernaeq, aerkhof dawq khoer maqza haw-a, arlawq, ngar aqjeq mirnae daefle la, arlawq, aqjeq mirnae daefle la laer aer-eu teu dawq bae, narhaq khof maqjav haw-a. Aerkhawf tiqnan tiqyamq lafkhoer keuvle ngae yawf-aer aernar, ngar yawqhar yawqha bae lavsaef ma laer noeq ngae tiqjawr, Miqyaer nae kur-euq tersar khoer tiqsar dovlar, arlawq, nyir dawq lawr. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq kur-eu tersar nga laer tserpav nya nga aernar, ngar khoerngae kamq lafkhoer bae, noeqtmq jeq maqjav nya, laqkhaq maqshaer nya lawq. Nuisar maqza nya, yawqhar yawqha saef mawf-eu khoer arlawq, yawqhar yawqha lavsaef-eu laer bawqtov tov lof-aer arlawq, nga nae lawq, tiqjawr byanlar mae arlawq, ngar yawqhar yawqha lavsaef-eu laer bawqtov tov arlawq. Nar khoer ngae khaq mae, khoer arsaq saq nan khoer nan mae. Noeqtmq jeq maqjav gar ghovshaer shaq ghae luf gar tersar tersar anr laf. Nuima lafkhoer bae aqgeujeq laer nga aernar, nawq-anr bae tiqghaq maqzmq nya khawf arlawq, tsawrhaq tiqghaq maqzmq mawf khawf, aqjarlif jawr ir-awq laer lawq, Miqyaer nawq bae yuf mawf mae laer, nuima teu arlawq, nuima bae tersar, nuima bae teu hmq arlawq, aqjox paq nga tanqdav lef-a le arlawq, gaqlar laer khawf maqngeur de arlawq, lafnyir paw nae gaqlar laer maqngeur le arlawq. Aerkhawf nuima lafkhoer nae, saflar lafkhoer nae toer gaqlar-euq lawq, aqnyir deuq arlawq, toer teu hmq noeqlar ngae, teu hmq siqlar ngae tiqjawr, ngar nuima bae arlawq noeqtmq jeq anrlar. Nar aqdirma aer le nar, Jarlif jawr laer aer khoer nar aqgeujeq laer maqsiq arlawq, ngar nar maqsiq nya arlawq, Jarlif jawr aer khoer nar, aqjox-aer yajawr maqsiq. Aerkhawf khoerngae nan nar tersar teu hmq arlawq, nuima lafkhoer bae nae arlawq, toer dovlar ngae tiqjawr ngar laqkhaq shaerlar nya arlawq, khoerngae nan de. Nar aerkhawf aqjox yajanr lmr maqsiq arlawq, nar ngar irkanr ghof ir-eq. Khoerngae nan teu hmq yagaq taf nar, irkanr ghof ir ngae tiqjawr, ngaqma arlawq, ngaqma paraer laf, aqli-or laer nawr Jarlif jawr-ir ma laf laer narhaq lar le arlawq, khoerngae nan nar, khoerngae nan nar ngar ngaqma bae naeq ma, ngaqma aqma-or laer, ir ma ir ma, iqnan ngar hawr-eu, iqnan hawr-eu ngar tersar teu hmq hawr-eu gaqlar taef-a ir ma laer aernaeq arlawq, ngaqma bae lawr, aqcur-aer naeq-awr nae khawr ma-aer arlawq, aqgar bijawr ir laer, bingaeq cawq ir-awq laer lawr. Nar ngar maqsiq nya arlawq, nyir deuq arlawq, aqgar ya ir laer taiq sanqbof yawjawr ir maqsiq maqngeur nar, aqkaq paw nae yajawr maqsiq arlawq. Aqdirma aer le nar aqkaq paw jawr laer aer-eu teu nar ngar maqnoeq haw-a arlawq, aqkaq paw yajawr jeq nga laer nmr maqnoeq haw-a. Taiq paw jawr ir jeq nga laer noeq arlawq, ngar nar la nar Jarlif jawr aer khoer nar aqgeujeq aqjox-aer la, aqgeujeq yajawr la laer maqsiq nya ngaq-eu bae lawr. Nar saqsaq laer ngae, ngaq-euq aqcur nae garkawv can-awr nae teugar yaerdawq khawqnymr laer kur gar arlawq, ya oe-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq, aqjeq mirnae daefle-eu laf laer aerkhof-eu dawq teudawq, ngar aqjeq mirnae daefle le, ngaq-anr bae aqjeq mirnae bae laf laer aer-eu aerkhof-eu dawq teudawq bae za-iq arlawq. Ngar yaerdawq khawqnymr bae yajawr lar-awr nae, yaerbof yajawr lar ngae tiqjawr arlawq, aerkhof-eu dawq za-iq. Jarlif lafkhoer bae aertaq arlawq, nyir deuq arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer arlawq, nyir deuq arlawq. Ardanqbae sanqbof lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 26 lafkhoer aqjeq laer aer nga aernar, khoernar Miqyaer aer-eu, aqdui-anr saevdzeuf-anr dur-awr, aqdui-euq aqghaer arnaq-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae khar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu mqtav-euq arjir, cunya-eu jeqzaq hawr-eu mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq-euq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Teumirnae, yaerbof jawrlar ngae ardanqbae sanqbof tafler-awr nae yajawr ir ngae tiqjawr, yagui ngae tiqjawr, mawrlar. Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf nga laer lawr. Nar aqdui-anr bae baenaeq laf khoer, aqjeq gharduq baenaeq laf nga aernar, aqyawf-euq gar bimr-eu laer arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 26 teugar lafkhoer bae mawrlar. Teumirnae aqnyir deuq, teumirnae ngaq bae awr laer aerkhof-eu dawq khoer zalar. Ngar aqjeq mirnae gharduq daefle laf laer aernar, ngar Miqyaer-euq gar bimr-eu laer daefle nga laer lawr. Aqgar nae oe laf, aqjox-aer sawr nae bae laf laer aernar, Miqyaer nae bae nga laer aerkhof-eu dawq ya. Dawrcoeni aerle nar, yawqgar yawq bae pov ir-euq aqgar pov ir khawf aerkhof-eu dawq maqza haw-aq. Aerkhawf yaerbof yaerdawq bae yagui hawmawr ngae tiqjawr hawr-eu aerkhof-eu dawq za. Ngar aqgar nae oe laf aernar, Miqyaer nae baenaeq laf nga. Ngar aqjeq gharduq daefle laf aernar, aqyawf-euq gar bimr-eu laer Miqyaer baenaeq laf nga laer mawrlar. Nar teumirnae teugar aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf-anr bae bi sharnoeq-eu tiqjeq khoernar, nymr nawr ngar aqgeu tiv-anr bae jawrluf le arlawq. Aqdui ha laqkhaq maqcaer luf nar, aqdui ha Miqyaer nae baenaeq laf-eu jeq-anr bae maqmr luf mirnae laqkhaq maqcaer jeq nga laer noeqkhanq deuq-aq. Aqdui laer aernar, laqkhaq caer-eu laer aer mawf-a. Ngar nae, ngar nae noeqtaq maqlaeq nar lawq. Nar teumirnae aqdui ha laqkhaq caer-eu jeq naeq-aer arlawq, Miqyaer nae baenaeq laf-eu jeq naeq-aer garmanr khaq-ir nar, laqkhaq caer-eu jeq khoer hmq, aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer nga laer maqzanq ler-eu-aq arlawq, Miqyaer nae baenaeq laf lof-aer maqjawrluf mirnae arlawq. Nar teumirnae yawqha navluf bae khawf ghaq bif-eu mawf-eu tiqjeq khoer nar, aqdui ha yawqhar yawqha narhaq-eu dawq jav nar, nawr aqjeq gharduq daefle laeq laer narhaq-eu dawq jav nar, Miqyaer-euq dawqkawq bae dawqpae taq nar, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq daefle mae laer aernaeq ma. Arlawq, Miqyaer-euq dawq bae dawqpae taq-awr nae dawrcoeni aernaeq ma. Aqdui ha arlawq aqgeu ghaq maqkaq yawqha navluf Miqyaer-euq gar bimr-eu laer baenaeq laer jeq pyeuf mae. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr bae dawqpae maqtaq ni, siqdzaq jir-anr dawqpae taq-eu lafkhoer pov-ir nar, arlawq, dawrcoeni aerle nar, povmawr nae aerkhof dawqza aerkhof yawshaq. Aqjeq mirnae nga aernar, oeduq oeyar ngae, oeyar bae maqpov-ir mirnae, yawqjeq yawq-anr bae dawqpae taq nae pov-ir-eu mirnae, aerkhof dawqza-euq aerkhof nar, arlawq, za mae laf aernar tiq ghaq paq za paq, arlawq, aerkhawf, dawrcoeni aernar, tiq ghaq tiqpaw nga, arlawq, tiq ghaq tiqpaw nga, arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha yawqghaq navluf bae aernaeq mawf mir-a, arlawq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae-euq khoer nar, Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, khar mrnya-eu jeq aer ma, arlawq, khar mrnya-eu jeq khoer hmq bae ya mr mae, arlawq. Aqdui ha maqmr nya-eu jeq-anr bae, Miqyaer khawf khar tir khar tir-aer, arlawq, maqbi mr-a, arlawq. Aerkhawf aqjeq mirnae bimr nga aernar, aqdui ha mrnya mae laer Miqyaer siqnya mirnae, Miqyaer khawmawr nya mirnae bimr jeq pyeuf mae, arlawq. Dawrcoeni aerle nar, arlawq, teumirnae ngar khawf, arlawq, khar mrnya-eu tiv-anr bae mrluf ma, arlawq, haeqnymr ciq khawf lawr, ngar ghaq yabif-eu aryamq, arlawq, aryaq yataq-awr nae, ngar dawq ngaeq-eu khawf maqnya, arlawq, dawq ngaeq-eu khawf maqnya nya, arnar, dawq ngaeq-eu khawf maqlawr, arlawq, aqkhaq dawq ngaeq-eu khawf maqseur, arlawq, ghawqmya jeq ngaq-euq gharduq bae daefzir lafkhoer bae lavcoeq lar-eu jeq, arlawq, ghawqmya jeq yanya, arlawq. Aerkhawf, aryaq yataq-awr nae, nar siqnya-eu beu, arlawq, teu-aq Miqyaer-euq gar mr mae laer lawr nar, Miqyaer aqdui ha baenaeq laf ngae, aqyawf-euq gar bimr mae laer baenaeq laf mirnae, teu hmq noeqtsov taq-euq mirnae, arlawq, khar mrnya-eu khoer mrluf ghae ma de, arlawq, nyirdeuq, arlawq, nar teumirnae, ngaq khawf yawghof shaw naeqlaf nga nae, arlawq, nyirdeuq, arlawq, tiqtiv nar, dawq ngaeq-eu maqlawr khawf, dawq ngaeq-eu maqseur khawf, ngaq khar mrnya-eu khoer mrluf ma de, arlawq. Teumirnae aqdui ha-anr khawf lawr, aqdui ha khawf khar mrnya-eu tiv-anr bae mrlar-awq laer khawf kurcawq ma lawr, ngaq khawf-anr nae khawf bi dzawgeuf mawf mir-a lawr. Aqli teughaq lor, hae lawr, dawq ngaeq-eu maqnya khawf hae lawr, tov-aer maqnya khawf yawf mrluf ngar-iq laer lawr, tov khawmawr nae bi dzawgeuf mawf nya lawr, nyirdeuq, arlawq, khawmawr nae or laer ghaq par baq-ir maqngeur lawr, nyirdeuq, arlawq. Nar teumirnae, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar taef-a, arlawq, maqmuiq-eu jeq lafkhoer nae, arlawq, aqyawf khar gaq tsawrhaq deuq yawmuiq jeq bidov lar mae laer aertaq mirnae lawr, nyirdeuq, arlawq, dzanr ma, arlawq, ngar tov laer ghae lawr khawf, Miqyaer tiqjeq maqngeur nar tiqjeq tiqjeq dzaq bae zmq nae, arlawq, aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer tov dzanr ma de, arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq, arlawq, aqsur Miqyaer aqjeq mirnae aqdui ha baenaeq laf nga aernar, aqyawf nae cawq bi cawq taf-eu, arlawq, aqyawf nae cawq bi cawq taf taef maqngeur, tiq ghaq tirghaq cawq bi cawq taf-eu laer Miqyaer baenaeq laf, arlawq. Teugar yaerbof Jarlif-aer deuq, ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvyaq 18 nae 25 teugar bae mawrlar, arlawq, nyirdeuq, arlawq, aqjox aertaq nga aernar, khoernar Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer aer-eu, tsawrhaq heughaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-euq gharduq aqyawf-anr geur-eu cawba-eu tiq ghaq baenaeq ma. Khoerngae, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur, aqyawf dzerzaq nyiq ghaq luf mawrdo nermyawvni jawr-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq maqjav, arlawq. Aqdirmar nar, dawqov paw nar, 25 nga, arlawq, nyirdeuq, arlawq, arcuiv teu nae maqkhoer nga lawr, arcuiv maqtsaq nga lawr, nyirdeuq, arlawq. Aerkhawf teugar bae mawrlar tiqjeq khoernar, Miqyaer aqdui ha bae baenaeq laf khoernar cawq bi cawq taf-eu, arlawq. Miqyaer hawmawr ngae tiq ghaq taef jawr-eu khoer maqmuiq nga. Tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq taef jawr-eu khoer maqmuiq nga laer hawmawr-euq mirnae, tiq ghaq par baenaeq laf mae lawr, arlawq. Tiq ghaq tirghaq bi cawq taf-eu laer baenaeq laf mae lawr. Nar teumirnae teugar mawrlar-eu Miqyaer aqdui ha tsawrhaqzaq baenaeq laf khoernar, Miqyaer gar bimr-eu hawr-eu cawq bi cawq taf-eu laer baenaeq laf nga. Aqdui ha ghawqmya pov Miqyaer nae cawq maqcawq taf ngae tiqjawr ghaq baq-eu khoer yawkawr nya, nyirdeuq, arlawq. Nar ghaq maqanr nya, arcuiv cuiv tanqpuq garkawv, arcuiv cuiv ghae-eu garkawv tanqpuq khawf, arsaq-eu zir ghae mir-a laer noeqlar nya, arlawq, nyirdeuq, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae, arlawq, par aernoeq mawf mir-a, arlawq. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bae Miqyaer baenaeq laf khoer-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu hawr-eu aqyawf nae cawq bi cawq taf-eu gharduq-aq, arlawq. Nar nyiq tiqjeq nar, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-euq, nyiq kawv tiqkawv nar, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-euq, arlawq. Teu nar, aqbar teu nar cawq lef-a de, arlawq, nyirdeuq, arlawq. Garkawv uqdzan nar nawr aqsur ghaq le laer aer mir-a lawr. Nar, ardanqbae ngae nar, tsawrhaq-euq mawrkawr, arlawq, tsawrhaq mawrkawr aqjeq jeq jav la laer aerlaf ma lawr. Nar tsawrhaqzaq aqgar nae oe laf laer aerlaf ma lawr. Nar nymr pov nar, aqdui ha tsawrhaqzaq arlawq, iqbax baqdanae arlawq, iqbax mr-euq mirnae aqjeq jeq yatanq puq laf laer haw-ir ma arlawq. Tsawrhaqzaq teu nyiq gawv tiqgawv nar tsawrhaqzaq iqbax mr-euq, ardanqbae ngae-aq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr bae-awr nae nawq jeqzaq kharngeur jeq bae-awr nae Eqdeq yaqkhoer mae bijawr nae Miqyaer nae khaer-euq dawq tiqdawq jav nga arlawq. Miqyaer nae khaer-euq laer aer-eu khoernar, Miqyaer nae taqmr laer aer-eu lawr arlawq, nyiq deuq lawq, Miqyaer nae taqmr laer aer-eu tiqdawq jav nga. Yawqjeq navluf kharngeur-eu arlawq, arsiq kharngeur-eu jeq-aq, Eqdeq lafkhoer jav khoer-aer jaqnya mae laer aer nga lawr. Aerkhawf arlawq, teugar Jarlif dawq tiqdeuq hawlar ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvyaq 16 nae 17 lafkhoer yajawr-aer taq nga aernar, khoerngae Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer tsawrhaq-anr dawq bif-eu lafkhoer aernaeq-eu, Nawr yarkmr-eu lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq-anr khar dzaqmawf-eu lof-aer dzaqnya taef-a. Aerkhawf, nawr yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taqja. Aqjeq mirnae aernar, nawr dzaqngae nan nae aqdir yashir taef-a. Teumirnae ardanqbae ngae aqyuif deuq arlawq, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr bae yawmuiq bae-awr jeqzaq kharngeur jeq yawmuiq bae-awr yarkmr bijawr nae kharngeur jeq dzaqnya mae. Aerkhawf, arsiq arlawq ghanrcae arlawq, yarkmr yawuiq ghanrcae jav-eu arsiq arlawq, teugar bae tsawrganr arlawq, yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr taqjaq laer aer nga lawr. Aerlef nar Miqyaer nae khaertaq-euq arlawq, arbawr ghanrcae bae jav-eu arbawr bae arlawq, khoer arsiq khoer taq byav jaq laer aertaq nga lawr. Aerkhawf arlawq, tiqnan tiqyamq keuvlar ngae, Yawrbav jae iqbax sar pyeuf ma. Erwav arlawq, yarkmr lafkhoer bae cancan jawr ngae arbawr khoer maeqshi arlawq, jawr-ir-awr nae arsiq khoer khawlof ngae tiqjawr Saqdaq nae muiqdzur bijur mae lawr arlawq. Arsiq teu byav jaq laer lawr, nawr arsiq teu jaq nar Miqyaer nae durler mae laer lawr. Maeqdzur bijur nga arlawq. Muiqdzur bijur nga arlawq, dawq yumq naeq mir-a lawr. Muiqdzur bijur nga nar maeqdzur bijur-eu khoer nae Jarlif ardeuv teudeuq par gui maqsiq arlawq. Jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer nar aqgeujeq aer nga aernar, zaqmiq aqbur khoerghaq arbawr khoerbawr khaw ngae arlawq, jaqmuiq paq-aer ghae-awr myavnuiv khaw khawf yaler paq-aer ghae-eu uqtaf, arbawr khoerbawr-aq tsawrganr bi anrlar nya-eu nga laer haw-euq mae. Khoermirnae, aqyawf arbawr-eu arsiq pyav-awr dzaq-euq mae. Khoernar, aqyawf naeq-aer jawr-eu aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf bifnaeq-awr bidzaq-euq mae. Teumirnae, Erwav arlawq aqyawf hawmawr ngae arlawq, Erbav aqyawf hawmawr ngae tiqjawr arsiq khoer huiqlar paq ghae nga laer lawr. Nar tiqjeq dzaq-aer nar nae Saqdaq nae khawf muiqdzur bijur-eu mirnae lawr, nar teumirnae byav dzaq nga arlawq. Teugar nae iqbax ardanq baelar nga, iqbax ardanq baelar nga. Jarlif ardeuv Lormav sanqbof deuvma 3 deuvyaq 26 lafkhoer jeq aer nga aernar, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae khaq-ir taq-euq mae arlawq. Aqdui ha tsawrhaqzaq teu daefle ngae nae iqbax-anr nga arlawq, iqbax-eu aryoeq-anr nga. Aqdui ha siqnya jeq mae lawr. Aqdui ha-euq zaq-anr bae iqbax mr de, smrkhoeq khoeq-ir de, jaqmyawf myawf-ir de laer maqmaeq mir-a lawr. Aerkhawf zaqdeuq nar aqyawf ha nar tiqghaq taef mrnya mir-a lawr. Nar tiqjeq dzaq-anr bae aqyawf ha-anr bae narhaq-ir ngae tiqjawr aqsur ghaq nae maeq laer aernar, tiqghaq maqmaeq arlawq. Iqbax-eu aryoeq khoer anrluf mirnae, iqbax-eu aryoeq khoer anrluf mirnae, teumirnae tsawrhaqzaq teu Miqyaer maeqshi tiqghaq maqsawr-a arlawq. Aqdaq hawr Erbav khoer yadzaq ngae nae arlawq, byav dzaq ngae nae arsiq arlawq Miqyaer nae taqdzaq aer-eu lof-aer arlawq maqnarhaq ni byav dzaq-awr nae arlawq, byav dzaq nar naqba tif javlar khoer nar saqdawr jeq arlawq, guv-eu arlawq, caev yaf-eu arlawq, ghawqmya jeq anrlar. Arsiq khoer byav dzaq-eu baqda mirnae nar arsaq saqler ngae yarkmr nae bi taedov mae lawr arlawq. Nar teumirnae nyir deuq, aqdui ha ghawqmya jeq arlawq, ghawqmya pov iqbax teu baqda mirnae Miqyaer-euq maeqshi arlawq, Miqyaer-euq maeqshi maqle keuv nya nga. Iqbax teu baqda mirnae, aqnyir deuq arlawq, teugar hawlar ma. Mq khoertav lafkhoer arlawq, mq khoertav bae maqjav nya-eu tiqjeq jav arlawq. Mq khoertav bae maqjav nya tiqjeq jav. Aqdir ma aernar, mq khoertav bae nar aqdui ha siqnya nar laqkhaq caer arlawq, nuisar of-eu arlawq, mq-eu jeq maqjav, guv-eu jeq maqjav, yawdoer jawr muiq paq-aer ghae-eu mq khoertav pyeuf mae lawr. Arlawq, suirsaer nae khawqtaq arlawq, khawqyeur maqaer arlawq, nar nymr lawr, arlawq. Teumirnae mq khoertav lafkhoer, mq khoertav bae-aq, yawqjeq navluf jav nga, arlawq, yawmuiq jeq aer ma. Aerkhawf maqjav nya tiqjeq khoernar iqbax, arlawq. Teumirnae aqnyir deuq, arlawq, aqdui ha aqsur nae ya aer-eu lof-aer iqbax, arlawq, iqbax aqdaq hawr-ir ba iqbax mr-awr nae aryoeq khoer, arlawq, aqdui ha-anr keuvni keuvlar taq-euq mirnae, aqdui ha Miqyaer naeq-aer, arlawq, Miqyaer maeqshi jawr-ir-eu khoer, arlawq, maqjawr nya nga. Khoertav maqngeur, arlawq, Miqyaer jawrgar mq khoertav jawr-ir-eu aer khoer khawf maqjawr nya nga, arlawq. Iqbax anr-eu baqda mirnae mq khoertav khoer-aq, yawqjeq navluf jav de, arlawq, yawqjeq navluf jav-aer khoernar, nuisar, arlawq, laqkhaq caer tsawrjeuq ceuq, arlawq, nar ngoer-eu jeq maqjav, arlawq. Maqjav khoernar iqbax teu maqjav nya nga, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha iqbax anr-eu mirnae lawr, aqdui ha mq khoertav khawf maqjawr nya nga lawr, arlawq, dawrcoeni aernaeq lawr. Nar teumirnae aqdui ha-anr bae yawqghaq navluf-anr bae kurcawq jeq pyeuf ma, arlawq. Aqdui ha tiq ghaq paq Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf nar, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha nuima lafkhoer bae, arlawq, bijawr le-awq, arlawq, bijawr le-awq laer khawf kurcawq ma, arlawq, bidaef dov le-awq laer lawr, nyir deuq, arlawq. Oke. Maeqhu paw ircaf ma, arlawq, nyir deuq lawr, Jarlif ardeuv teudeuq nar aqdirmar nar teugar Sanqpaq Yeqsur, arlawq, daefle-euq garkawv-anr bae, arlawq, nymr Christmas aryamq bae jawrluf mirnae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv-anr bae, arlawq, arjeq ngaeqkeuv le dov-aer, arlawq. Aerkhawf aqdui ha teugar bae, arlawq, maqpar ngaeqkeuv ma, arlawq, maeqhu paw ircaf ma. Oke. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq maqkakhof le, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq, arlawq, maqkakhof le lawr nar, aqdui ha Miqyaer jawrgar ir-eu aer khoer, arlawq, garma maqdan, arlawq, garma maqdan. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaf khoertav kamq shir le-awr nae, aqdui ha Miqyaer jawr paw yaghof ler nya, arlawq, yawf-eu guiqlanq baqda mirnae. Teumirnae nyir deuq, arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer bae, aqdir aqma-aer nar, yawqghaq navluf bae Sanqpaq Yeqsur bae bi hageuf mawf mir-a, arlawq, nyir deuq lawr, tiq ghaq paq Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf-eu tsawrhaq jawr law nar khawf, nymr aryamq nae, arlawq, arcuiv cuiv zmq-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae bi hageuf mawf nya, arlawq. Sanqpaq Yeqsur bae khar hageuf-eu tsawrhaq deuq, aqnyir deuq, arlawq, aqdui ha Sanqpaq Miqyaer naeq-aer ghof lar-eu jeq pyeuf mae, arlawq. Nar Miqyaer nae cawqcawq taf nya lar, arlawq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae khawf yajawr ir nar, aqdui ha maeqhu paw yawdaef daef ngae tiqjawr, aqnyir deuq, arlawq, cawq, arlawq, dawq ngaeq cawq-eu ghaq, arlawq, cawqcawq aqjox paq nga, aqdui ha naeq-aer jawr-eu, arlawq, aqmyanluf jawr-eu ghaq jawr nga, aqnyir deuq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf ngae tiqjawr, arlawq. Nar teumirnae nymr aryamq lafkhoer aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae, arlawq, aqkar no guiqlanq bi sar caw mawf nya, arlawq, guiqlanq ngaq nae sar lof-aer, arlawq, bi sar, bi ngaeq caw mawf nya, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf mawf-eu tsawrhaq aer ma. Aerkhawf aqdui ha Jarlif ardeuv tiqdeuq hawlar ma, arlawq. Heqbyaer deuvma 9 deuv 22 lafkhoer aertaq-euq khoernar, zanrdawq aertaq-euq lof-aer, zanrdawq aertaq-euq lof-aer nar, yawqjeq navluf aerghaqni, arlawq, siqnae yashawr-eu mae. Siqdov-eu jeq maqjav nar, iqbax pyaeq-eu jeq maqjav, arlawq. Teumirnae iqbax pyaeq-eu aer khoer siqnae yashawr nga, aqnyir deuq, arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq aqyawf siqdov lar dan maeq lawr, dovdan naeqlaf maeq lawr. Nar teumirnae aqdui ha iqbax pyaeq jeq ya nga, arlawq. Nar teumirnae 1 Gawrliqtu deuvma, arlawq, 15 deuvyaq 3 nae 4 lafkhoer aqjox aertaq nga aernar, ngaq nae za-awr nawmaf maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, arlawq, iqbax shir maeq ma, arlawq, tiqpov siq, arlawq, ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bi bafpanq-euq mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-euq mae, arlawq. Teunar aerduq jeq pyeuf-a, arlawq. Jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-eu gharduq, arlawq, aqyawf kamq shir le-awr nae, aqyawf ha ghofdaef lar-eu mae de laer lawr. Aqdui ha bae aerduq naeqlaf-euq jeq pyeuf nga, arlawq. Nar nyiq paw ircaf ma, arlawq, nyir deuq, arlawq. Jarlif ardeuv teudeuq, arlawq, Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 12 lafkhoer aqjox aertaq nga aernar, aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae, arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ngaeqdov-awr, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf nar, aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae, nyir deuq, arlawq. Aqdui ha kharngeur-eu jeq janr maqlof-a, arlawq. Aqdui ha khoerjeq heujeq janr maqlof-a, Sanqpaq, aqjox paq nga, Miqyaer jawrpaw ghofkhof lar-eu, arlawq, Miqyaer-euq zaq par pyeuflar-eu aer khoernar, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf, arlawq, dawq ngaeqdov teu taef mae, arlawq, nyir deuq, arlawq. Oke, teumirnae aqdui ha nymr, arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae khar hageuf mawf-eu tsawrhaq deuq, arlawq, ngaq bae, arlawq, ngaq nae sar lof-aer ngaeqcawq de, arlawq, nyir deuq, arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae bi hageuf mawf mir-a, arlawq. Teugar hawlof-eu Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf-eu tsawrhaq jawr law nar aer ma, arlawq. Hawsher nya Sanqpaq Miqyaer-or, arlawq, Yeqsur-or, nawq-anr bae hageuf ma. Ngaq ha iqbax zaq pyeuf mir-a. Miqyaer-or hae, ngaq ha-euq iqbax teu nawr maqngeur nar maqtsiqshawr nya nga, nawr maqngeur nar aqma lavshawr nya nga laer ngaq ha hawmawr ma. Miqyaer-or, nawq bae hageuf ma. Ngaq-euq khoertav ngaq-euq nuima lafkhoer Sanqpaq pyeufnaeq laf. Ngaq-euq nuima-anr bae, ngaq-euq daefzir-anr bae kakhof-eu ghaq pyeufnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur nawq bae hageuf ma. Ngaq nae mrlaeq-euq jeq-anr bae nawr tsiqshawr naeqlaf. Miqyaer-or, maeqhu paw ngaq ha nawq-eu lafkhoer yurmuiq-aer cannya ni gharduq khawf cawba naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur nawq bae hageuf ma. Ngaq-euq daefzir lafkhoer bae Sanqpaq pyeuf-awr nae aqyuif geuf naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mae nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, ok, arlawq, nyir deuq arlawq. Yawqghaq navluf arlawq, tov laer yasar caw-eu tsawrhaq dzaw law nar arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf tiq maernmr arlawq, tiq maernmr pyeuflar mae de arlawq, nyir deuq arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq, tiq ghaq paq tov le nga arlawq. Ok, aqdui ha Yeqsur Kali-euq arlawq maernmr pyeuflar mae de arlawq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq arlawq, laqkhaq caw caer ma arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer khawf arlawq, maeqhu paw ircaf maqsiq. Smq kawv tiqkawv nyir deuq arlawq, smq kawv tiqkawv aqdui ha nymr pov Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae janlar-awr nae hageuf dzeur taf nar, aqdui ha siqnya ma, yawduq bawni siqnya ma. Nawr ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer arlawq bisiqnya mawf mir-a arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur taf nar, nyir deuq arlawq, ardanqbae khawf nar yawduq bawni Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae arlawq. Nar teumirnae smq kawv tiqkawv teu arlawq, aqgeu jeq aertaq ngaq-aer nar, ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya ma arlawq. Garkawv uqdzan taqngae de arlawq, garkawv uqdzan nar nawr aqsur ghaq le laer aertaq-awr nae nar, mawrkhawr arlawq, mawrkhawr khawr dovlef maqlawr, tsawrhaqzaq aqgar nae oe laf laer nar, aqjox jov-aer oe laf laer ngaeqlef-awr nae, iqbax lafkhoer nae aqjox ghae ir laf laer lawr, iqbax lafkhoer ghae jov ghae ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae aqjeq ghae lar laf laer nymr pov tmq mae arlawq. Ok, nymr pov smq kawv tiqkawv teu nar, smq kawv tiqkawv teu nar, aqdui ha Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer yawduq bawlar ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-eu tsawrhaq deuq aer ma. Ok, tif nar nyir deuq arlawq, teugar nae siq kawv jav nga arlawq. Aqdirmar nar hmqmya khawf jav arlawq, aerkhawf ngar nar siq kawv yurdov le taef arlawq, nyir deuq arlawq. Tif nar aqdui ha yawduq bawni arlawq, nyir deuq, ngar Miqyaer-euq zaq ma arlawq. Yawduq bawni aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur taf nar, nawr ngar teu Miqyaer-euq zaq mae arlawq. Tmq maqbi ngaer mawf nya. Aqjeq mirnae nga nar, ghawqmya pov aqdui ha shaq-eu jeq-anr bae zanq jeq-anr bae tanqpuq ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-euq zaq le laer ngaer nar, aqdui ha maeqhu paw maqtanq dovlef nya nya nga arlawq. Aergeuf nar, yawjeq majeq, yawjeq majeq, ghawqshaq shaq ghae-eu lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr aer ma arlawq. Ghawqshaq shaq ghae jeq ghae-eu lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-euq zaq le laer ngaer nar, dovle-eu arlawq, ghawqshaq shaq ghae-eu lafkhoer bae dovlar-eu aerkhoer yawshaq nga. Aerkhawf ngar Miqyaer-euq zaq maqle, ngar ghawqshaq shaq ghae ngae Miqyaer ngaq bae ghawqshaq gaq mae laer arlawq noeq ngae tiqjawr, aqdui ha khoer tiv-anr nae arlawq dovlar-eu khoer awq nga. Nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar, ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq cawq pyeuflar mae, aqdui ha cawshawr pyeuflar mirnae arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur taf nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-euq cawq pyeuflar dzeur mae de arlawq. Nar smr nar, ngar tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq ma arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq gar bae hageuf-awr nae aqyawf nae tsiqshawr-euq, aqyawf nae aqdui ha iqbax bae tsiqshawr-euq gar hageuf nar, aqdui ha tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, nar oeq kawv tiqkawv nar, ngar Miqyaer-anr gawf-awr taf-eu tsawrhaq ma arlawq. Teu taef maqngeur arlawq, aqdui ha Miqyaer nae gawf-eu arlawq, Miqyaer taf-eu tsawrhaq arlawq, di eqpar dzeur arlawq nar, ngaq nar ngar Miqyaer naeq-aer arlawq, iqbax sarpaeq ma, ngar Miqyaer nae zeur caev taq-euq tsawrhaq ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha yawqghaq navluf bae zeur caev taq-euq tsawrhaq mae arlawq. Nar kof nar, ngar Kali-euq mawrdo arsaer ma arlawq. Aqdui ha Kali-euq mawrdo arlawq arsaer pyeuf-a. Aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf arlawq, Yeqsur Kali-euq arlawq arsaer pyeuf-a. Nar teumirnae aqdui ha daefzir teu aqnyir deuq arlawq, ghawqmya pov aqdui ha ciqcaev jeq javlar mir-a lawr arlawq. Khoerghaq ngaq taef nya dzaeq, teughaq ngaq taef jav dzaeq, khoerghaq ngaq taef tsaqler dzaeq, khoerghaq ngaq taef, kharngeur jeq ciqcaev ciqcaev nuinyir nyir nya mir-a lawr arlawq. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer bae aer-eu arlawq, aqdui ha tov-aer maqya ciqcaev-a arlawq. Nar ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq khoer nar, dawqkhav zmq taq arlawq, nyir deuq arlawq, maqganr-eu arlawq, maqganr-eu tsawrhaq nga laer tov zmq taq arlawq, dawqkhav zmq taq. Nar teumirnae aqdui ha cawq, aqdui ha tiq ghaq teu arlawq maqya ciqcaev khmq nga arlawq. Aqjox ghae lawr khawf, Yeqsur Kali-euq arsaer tiq saer pyeuf taef mirnae, tiq ghaq yawmuiq jeq za nar, aqyawf ha-anr bae laqkhaq cawcaer-eu teu, aqdui ha ya mrdzaw nga nyir deuq arlawq. Ngar khawf aer ma arlawq. Aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq yawmuiq jeq tiqjeq za nar myavnav nav irnav maqtser, aqyawf ha-anr bae laqkhaq yawcawcaer nga. Aqdui ha-euq arsaer tiq saer taef mirnae lawr, yawjeq majeq tiqghaq paq arlawq, aqdui ha-anr bae, or nawr-aq yawtsaqler nga ler laer dawqmuiq ngaeqlar ngae tiqjawr, aqdui ha mawrdo dovlan ni laqkhaq caer lar maqngeur nya laf arlawq. Yawjeq majeq tiqghaq paq, or nawq-eu maeqnui teu-aq yawcar nga ler laer aerlar nga. Aqdui ha-euq arsaer pyeuf mae lawr, aqdui ha-euq arsaer mawrdo-euq arsaer pyeuf mirnae, mawrdo dovlan ni laqkhaq caer lar mir-a lawr. Khoerlof-aer durni aqdui ha Kalizaq khawf tiqghaq paq-anr bae yawmuiq jeq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha khawf yawmuiq jeq khoer hmq yawhawr mawr nya nga arlawq. Nar, kof jeq tiqjeq khoer nar, iqbax sarmaeq maqsiq jeq tiqjeq arsaq saq-eu kawv teu hmq nar, ngar-aq tsawrshawr tiqghaq ma arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq arlawq, tsawrshawr pyeuflar dzeur-aq, aqdui ha nya-eu mirnae maqngeur, aqdui ha bym mirnae maqngeur. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-euq arlawq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr maqda mirnae, aqdui ha arlawq tsawrshawr pyeuflar dzeur-aq nyir dawq arlawq. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf daefzir lafkhoer bae, nawr ngar aqsurghaq le laer aer-eu arlawq, ghawqmya kawv jav nyir dawq arlawq. Aerkhawf kharteq-eu-aq arlawq, teumya khawf noeqtaq, teumya khawf bi noeqtaq mawf mir-a arlawq. Teu siq kawv khawf arlawq, maqngeur nar khawf nyiq kawv arlawq. Ngar nar ardanqbae khawf arlawq, ngaq daefzir lafkhoer bae noeqtaq-eu ardanqbae hmq nar, ngar Miqyaer-euq zaq ma arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar ngar tsawrshawr pyeuflar ma. Nar smr jeq tiqjeq khoer nar ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq khoer nar ngar arsaq yawmuiq-aer saqnya lar ma arlawq. Ngar teumya khmq arlawq nyaeftaeq taq-iq arlawq nyir dawq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ghaq baq laer nga, ghaq baq lar ngae tiqjawr yawqhar yawqha bae ghaq bifkhof-eu arlawq, ngar aqsurghaq le laer maqbi ngaer-eu gharduq, noeqkhof-eu gharduq aer ma. Aqdir aer ma aernar, Jarlif lafkhoer bae ghawqmyani aernaeq taq arlawq. Aerkhawf aqdui ha khar noeqtaq nyani, ghaq yurgeuf nyani yanoeq taq nga lawr nyir dawq arlawq. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae arlawq, nawr ngar Miqyaer lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq lar-awr nae arlawq, jan nyaef zif lar taef-a laer noeqtmq ma de arlawq nyir dawq arlawq. Dawqma nymrcif gharduq arlawq nyir dawq arlawq, aqdui ha teugar nae arlawq, arsaq saq ma arlawq nyir dawq arlawq, guiqlanq ma arlawq. Teugar yaerbof, teugar ghaq bif khoer nar jir mae de arlawq nyir dawq arlawq. Ngaq nae ngaeq-awr nae arlawq, maqghov shaw nar khawf iqbax sarpyaeq ma de arlawq, ghawqmya jeq maqghov shaw ler nar khawf iqbax sarpyaeq ma arlawq. Aerkhawf ardanqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer cantae-awr nae arlawq, ngaeqcaw naeqlaf-eu gar arlawq, guiqlanq huiq ma arlawq. Ghawqmya ghaq khawf gar bofdav naeqlaf nga arlawq nyir dawq arlawq, dawqcawq puq ma laer khawf bofdav naeqlaf nar. Aerkhawf guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer arlawq, guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer hmq maqjav nga nyir dawq arlawq, guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer maqjav mirnae, tiqjeq maqghae-a. Teugar yaerdawq khawf nymr mae arlawq, yawbui janr-eu mirnae arlawq, yawbui janr yawbui bui ma, Christmas janr mirnae teugar bae, teukawv bae guiqlanq bi sharcaw naeq mawf nya arlawq nar, teunav taef maqngeur, gar mrcawq deuq arlawq, gar mrcawq deuq khawf bi guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha khawf ghawqmya jeq suqsaq lof-a arlawq, iqbax ardanqbae ngae nae suqsaq lof mae arlawq, nymr keuvni arlawq nar, mrmyawq yaelae khof mirnae lawr nar, teumirnae ngaq ha gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawq. Teumirnae nyiq teu nyiq khawf gharduq aer ma, ardanqbae khawf nar, Christmas yawbui janr arlawq, yaerdawq khawf nymr bae Christmas yawbui janr-eu gawq gharduq nar, nyiq kawv tiqkawv teu nar, ngaq ha gar mrcawq deuq arlawq, yaerdawq khawf nymr jawr gar mrcawq deuq bae yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf nya nyir dawq arlawq, teu nyiq khawf bae guiqlanq bi sharcaw mawf nya de arlawq. Tov mae, aqdui ha teugar nae arlawq nyir dawq arlawq, guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawq, nymr nar naqli arlawq, yaef laf 42 peu byanlar nga arlawq. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif gharduq Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha nawq lafkhoer arlawq, nawq lafkhoer aqsurghaq le laer ngaq ha bae aqyawf ghaq yawf nawr bisiq duq naeqlaf siq lawr. Yawzawr saflar-or, nawq bae ghoe ma Miqyaer-or, ghawqmya jeq ngaq nae ngaeq-awr nae maqghov shaw-awr nae Miqyaer-or, narhaq dawq ghawqmya dawq jav paq. Aerkhawf yawshawr saflar-or, nawq bae ghoe ma. Nawr aqyawf ha bae aerkhof dawq khoer bi lanq naeqlaf siq lawr. Aqyawf ha bae aqbi ghovshaw ler ni nawr panrpan maeq naeqlaf siq Sanqpaq Miqyaer-or. Hae nymrcif lafkhoer khawf Miqyaer-or, hae noeqkeuv mir-a. Yawbui yaerdawq khawf nymr bae yawbui janr laer ghae gar khawf noeqkeuv mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, yawbui khar laeqhmq ngae tiqjawr Miqyaer-or, naef saqdaq khawf lavcoeq lar-eu mirnae, naef saqdaq nae lavcoeq lar-eu khoer Miqyaer-or, nawr aqyawf-euq gar-aer lavcawv naeqlaf siq lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, hae aqyuif geuf-awr nae dzoeqdzaq yamr-eu deuq-anr khawf Miqyaer noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha dzoeqdzaq mr ngae tiqjawr ghawqmya pov noeq maqdov aryamq javlar ngae yawshawr saflar nawr aqyawf ha bae panmaeq nawr aqyawf ha bae toeqciv naeqlaf siq lawr. Taev taef maqngeur Miqyaer-or, hae deuq gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mrcawq deuq-anr khawf noeqmawr mir-a. Ghawqmya ghaq aqyawf ghaq aqyawf garkawv aqyawf ghaq aqyawf garkawv tanqpuq luf baqda mirnae, aqtiq aqpaq gharduq ghaq baq baq luf nar khawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq ghaq nae bi lanq naeqlaf siq lawr. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha teugar hawlof yawqghaq navluf gharduq khawf ghaqnaq yanaq ler-awr yawyof khavler gar khawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawq lafkhoer ghaqnaq bi naq naeqlaf siq, nawq lafkhoer ghaqnaq bi naeq lawr. Aqda Miqyaer-or, hae nymrcif yawyof khavler-awr nae nuisawq turlar ngae tiqjawr nar-eu jeq gawr-eu jeq lafkhoer maqya jawr ni nar-eu gawr-eu tsawrhaq jawrluf nar khawf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, hae yawqghaq navluf gharduq daefzir nawr parhaw lanr naeqlaf siq lawq. Tsawrkhav-eu maqaer, zaq maqaer, zaqguq maqaer, yawqghaq navluf bae Miqyaer-or nawr uvlanr naeqlaf siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, ok, arlawq nyir deuq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif gharduq khawf arlawq nyir deuq arlawq, ardanqbae nae harsaq gar keuvni cantae-awr nae narhaq naeqlaf mirnae lawr nyir deuq arlawq, ghawqmya ghaq arlawq, hawluf ngar siq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Aqjeq laer bofle nga. เมื่อไม่นานมานี้ได้ฟังคำเทศนาที่คล้ายของคืนนี้ แต่เป็นภาษาไทย พอมาฟังคืนนี้เป็นภาษาอาข่า ดีใจมากค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนการที่ดี ได้ฝึกภาษาอาข่าไปด้วย ไปในตัวด้วย jeq arlawq, ขอบคุณนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, เราฝึกไปด้วยกันเนาะ arlawq. Aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf iq ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, nymr sarkaq nar aqkaq dawq ngaeq-eu aer khoer nar yawshaq nya arlawq. Zaqguq deuq maqaer arlawq, zaqzaq deuq maqaer, aqkaq dawq teu byov-ir keuvlar nya arlawq. Nar teumirnae kharghae nya-eu lof-aer aqdui ha tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf mir-a de arlawq. Nawr aq arlawq. Aqmeq jeq arlawq. โอเค ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันนะคะ มีหลายคำที่พระเจ้าพูดกับน้องเลยในค่ำคืนนี้ jeq arlawq. ขอบคุณมากๆเลยนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer par ngaeq cawq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aerkhawf guiqlanq huiqma de arlawq. Nawr ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni arlawq, par cantae naeqlaf mirnae lawr guiqlanq huiqma de arlawq. ขอบคุณมากๆเนาะ โอเค ขอบคุณคำหนุนใจค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ jeq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer bosav de arlawq. Ok, dawrbae nymrcif gharduq khawf aqyuif deuq arlawq, teugar nae arsaq saq ma arlawq. Guiqlanq huiqma laer tiqpov paraer maqsiq arlawq. Ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni cantae naeqlaf-awr nae ngaeqdawq ngaeqcawq naeqlaf mirnae arlawq, nyir deuq arlawq. Dawrbae nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma. Kharnan dawqshar arlawq, aqdui ha ardanqbae pov arlawq, ardanqbae bymr arlawq, ya narhaq lof-aer khoerbymr tiqpov par narhaq ler-awr nae arsaq saq ma arlawq. Yawqnan lof bae Miqyaer bosav de. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Mirtsaqzaq bi taq bi dzoer, Miqyaer-anr bi tafle-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf lar-awr, ghaqkhaer deuq nae jaceuq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle, tsawrhaq dawqtawv-anr tsafgar. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Yeqsur-anr ghaqkhaer jaceuq, aqyawf aqdui Sanqpaq mae. Aqyamq aqdui tsaq ngaejawr, mirkhoertav aqyawf zale, Miqyaer zaqnanq pyeufle mae. Aqdui yawr-anr jaceuq ma. Yeqsur Ermaqnoeqlav ghaq aqdui nae jawrle-eu mae. Naqha sher ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Binoeq sar ghaq aqyawf mae. Tsaq-awr dawr-eu yawshaef mae. Aqmyan naeq-eu jeq yurle, yawr lafkhoer yawshaef byaqlaf.